Aallakaatitami peqatigiiffik Qajaq Nuuk sammissavarput. Peqatigiiffik ukiuni kingullerni unammiuaarnerni angusarissaartarnermigut aammalumi meeqqanut inuusuttunullu suliniuteqartarnermigut avatangiisiminit maluginiarneqarluarluni arlalitsigut nersorniarneqartarpoq. Aallakaatitami peqatigiiffiup ingerlanera sunillu suliaqartarnera paasiniassavarput. Siullermilli ilaasortaqarniarnermut tunngasunik peqatigiiffiup siulittaasua nassuiaatipparput. Peqatigiiffik Qajaq, Qajami massakkut ilaasortagut, ima 2018-imi ilaasortagut nalunaarsornikuuvugut 107 ilaasortarisimavugut 2018-imi. Taava neriussuaq aamma ukioq manna suli amerlanerusinnaassalluta, kisianni tassa soorunami assigiinngitsutigut suliniuteqartarnitsinni ilaasortat soqutiginnittut amerliartortarput. Suliniuteqaqattaaraangat arlaannik. Aamma taanna naatsorsuutigaarput ukioq manna ingerlarujoornissaa. Meeraaqqaninngaanniit ilaasortagut aallartittarput. Taava soorlu ilaasortat tungaatigut, ilaasortaqarnerni akit tungaatigut ilaasortaanermut rabatteqartitsisaratta, soorlu ilaqutariinnut ukiumut 400 kroner. Ilaqutariit 18 inorlugit ukiullit meerartai eqqarsaatigalugit. Taava soorlu ilinniartoq affaannarmik akiliilluni ilaasortaasarpoq. Utoqqalinersiallit tapersersuisullu. Tamarmik immikkut akinik tunngasunik inissinikuupput taakku akeqarput. Taava tassa massakkut aamma nutaanik ilaasortanngortoqallattaarlunilu uku ilaasortatoqqat akiliillattarnissaat tassa naatsorsuutigaarput soorunami. Taavalu massakkut aamma qaanniortorpassuupput tattoqittaqaagut, unnuk ulikkaartarpoq, ilai ingerlaannartarput inissaqarnatik. Tassa taamaagiartarpoq aamma ilaasortagut suli soqutiginnittut ima romaskiinartarput unnukkut. Taavalu naluttarfimmi aamma sungiusarneq aallartinnikuuarput. Sungiusartarneq. Tassa ilaasortanngorniaraanni kontomut akiliisarput. Taava kontomut akiliinermi inuup CPR-normut kingulliit sisamat pinngikkaluarlugit. Ateq CPR-normut ikkuneqassapput, taava tassa ilaasortanngussapput. Ukiumullu taakkua akiititavut Facebook-gruppitsinni takuneqarsinnaapput. Aallaqqaammut soorunami arlallit aamma paasiniaqqaalaartarput, susoqartartoq una qanoq illit ilaasortanngortoqarsinnaava, taava nassuiaattarpugut tamaani takkukkaangata. Ima iliorusut ilaasortanngorsinnaavasut, ilaasortaanermut taava suut periarfissaanersut aamma oqaluttuuttarpagut. Soorunami soqutiginnittut tamarmik tikilluaqquneqartarput. Tassa aasaanerani soorunami qajartuartitsineq sungiusaaneq. Kommuneqarfik Sermersuup ukiuni kingullerni aamma pingasuni Kommuneqarfik Sermersuup suleqatigisarparput. Soorlu ilaasortaanngikkaluarniluunniit Nuummiikkaanni qajartortitsisarpugut, ima kikkulluunniit qajaq misilissinnaavat, meeqqat inuusuttuaqqallu taakku pingaarnerutillugit, aamma soorunami angajoqqaat inersimasullu inuusuttullu takkuttarput misiliiartorlutik, aamma taakku ammaffigisarpagut, kikkulluunniit tassa Nuummiut tamarmik. Qajartuartittarpugut sisamanngornerlu. Aamma taanna naatsorsuutigaarput ukioq manna ingerlaqqinnissaa. Taava soorunami ilaasortat unammiartortussat aamma immikkut sungiusartinneqartarput. Aamma soorunami Kommuneqarfik Sermersuup suleqatigiinnerni aamma taakkua ilaasortagut takkuttarput namminneq imminut sungiusarlutik. Assigiinngitsorpassuarnik sammisaqartitseriartarpugut. Soorlu sungiusarnerit akianut imaluunniit siorna Kapasiliini sungiusariarpugut aamma Kommuneqarfik Sermersuup suleqatigiinneratigut. Taava nunaqarfimmiut qajartuartillugit, misiliitillugit aamma taanna nuannarineqartorujussuuvoq taamatut ingerlatitsinerput. Tassa una nalunaqanngilaq Nuup, Nuutoqqami assut qajartuataartarpusi aasaanerani ingammik. Qanormi arlaatigut soorlu takornariaqarnermut tunngasunik suleqateqartarpisi aamma soorlu takutitsinerit eqqarsaatigalugu? Tassa takornariaqartitsiviit saaffiginillattaartarput kisianni akuttugamik. Soorpinerpoq akuttusoorussavarput takutitsisarpugut taakkununnga. Ima oqaloqatigisarnikuugaluarpugut neqeroorfigalugit akinik pitsaasunik ila. Soorlu akisavallaartinnagu. Kisianni umiarsuaq umiarsuarnut takusitsissagaanni tassa ukiup affaajuinnarpoq sioqqullugu aamma ima isumaqatigiissuteqartariaqarami taakkununnga. Kisianni aamma tassa taakkua pillugit saaffiginnittarnikuuvugut. Kisianni annertunerusumik takusitsinnik ingerlasorujussuuneq ajorpoq. Uanga qaanniuteqqaarpunga 1992-imi, taamani inuusuttuarakasiullunga 14 ukioqarpunga taamani. Taamani aallartikkama qaanniornermi qajarpaaluit naammassinikuuakka. Kisinnikuuigit? Eqqaamasakka malipajaarlugu malillugu 39-issaa ukiarmi naammassivara. Taava una ernerma qajaa ameeriarlugu iloorsaaterusaarakkit nutaanngoqqissaaq una. Qaanniorusutut takkutiinnartarput qaanniortut, tassa taakkua ima siulliullutik takkuttut qaanniortut aallartittarput. Kisianni taanna akuttulaarpoq ilaa ingerlaannartariaqartarnera. Aamma allat tamarmik piffissaq tamaat takkuneq ajoramik. Ilaa arlaatigut pisassaqalaartut taava taakkua kingullermik takkutinngi ilaanngitsoortut tullissaanut peqataaqqilluta. Nikeqartartorujussuupput. Taavalu uanga suliffinni unnukkooraangama ualikkut piffissallit qaanniortarput. Soorlu inuusuttuaq ilaatigut qaanniortittarpakka tamaani ualikkut. Taavalu allat aamma. Tassa ualikkut piffissallit kalerrittarpakka. Qajamukalerpunga ammukarusukkussi ammukarniaratta qaanniortillugu aallartittarpakka. Inuusuttuaq sisamaannguatsiartoq tallimaanngikkuni naammassinikuupput qaanniorlutik. Taava ilai massakkut qaannioqqipput. Inuusuttuaq aamma soqutiginnillutik nammineq qajartaarusuttaramik ima allat piinik atoqattaarnatik imaluunniit peqatigiiffiit piinik atoqattaarlutik. Ja, utaqqinarsisaramik ilaatigut aamma taakkununnga ima malunnartarami. Taava nammineq tassa peqarluni pitsaanerpaarpaasarami. Arlaannik utaqqisaqattaarnani, atorniaqattaarnani. Aamma taanna paasiartulertaramik inuusuttuaqqat nammineq qaanniorlutik aallartittarput. Qaanniornermut atuagaqarpugut, taannalu maleqqissaarlugu ingerlaniartarpugut. Tassa uanga pingaartittarpara qanga qaannioriaaseq malillugu qaanniornissaq. Tamaat atii tamaasa qajaannaannginnami aterpassuaqarami soorlu apummai, kujaava, tippi, pukkui, sorpassuit. Taakkua qaanniortitannut aamma ingerlateqqittarpakka. Pingaartittarakku qaanniap qajap atii tamaavisa ilikkarneqassasoq aamma qaanniussagaanni. Ilissi qaanniorneq soorlu assersuutigalugu uanga qaannioqqaarama taamanikkut, immaqa ukiup affaa sinnerlugu qaanniara ingerlappara. Taava apeqqutaasarpoq ima piffissaq qanoq atortiginerlugu. Ullut tamaasa imaluunniit samaakkununnga pingasoria, samaakkununnga marloria. Assersuutigalugu samaakkununnga marloriarnartaraanni marlunngorneq sisamanngornerlu. Taava immaqa ukiup ataatsip sinnerlugu qajaq suliarineqarsinnaavoq. Apeqqutaalluni aamma piffissaq qanoq ilaa qassit tiimi, ulloq qassit tiimi. Taava soorlu qaanniortitara ima siulleq, ima ukiarmi aallartittoq Laarsi. Samaakkununnga arlaleriarluta unnukkooraangama ualikkut ullaap tungaanut suliartortarparput. Tassa Laarsip qaammatit marluk suliarivaa qaanniani. Tassa ullut tamangajaasa tiimerpassuunngikkaluartut atorlugit suliarigaanni naammassipallanneqarsinnaavoq. Siullermik qaannioqqaatiga. Ima ukiup immaqa marluk qaangiup kamma maani, qajami Nuummi siulittaasup Paavia. Oqarfiginikuuakka sinnattoralugu inuuninni qaanniorusullunga. Taava massakkut piviusunngortillugu tassa massakkut, qaanniara qallillugu mersorpara. Taaguuteqartarsimagami assigiinngitsunik mersoriaasut. Massakkut siullermik ilullillugu mersoriarlugu tuullillugu taama taasannguatsiarpaat. Taava massakkut qallillugu mersorpara. Qisuerniarfimminngaanniit pisiariartorpakka oktoberip 29-ani. Taamaalilluni tassa suna tamaat naqqaninngaanniit tassa Paavia ikiortigilluarlugu suliarivara. Qanormi qajartortarneq misilittagaqarfigiviuk? Naamik, misilinnikuunngilara kalaallit qajaanik, aamma aatsaat qanittumi makkua qajarissat misilippakka. Tassa massakkut siunertaraara una naammassiuk aasamut soorunami misilittagaqaaq, kammalaatima aamma oqalukkami misilittagaqarlugu tassa aasaru. Qanormi suliarinera illit isummanniit ippa, ajornanarpiuk? Annertoorujussuuvoq suliaq. Ila makkua mikisuaqqat suliassat imaat qaaniornermi pingaarutillit mikisut sianeeqqissaagassat. Tassami ameqqisuk kisimi una qilerup mersuuterput, tassa taakku kisimi atorpagut. Kikiaqaavinngilaq. Kikiaqanngilaq. Tassa qangatut suliaavoq. Tassa uanga ilannguteqqaarama amissaq 90-ikkunni atortagarput imaattoq tingallaatissiaavoq. Issukullak tingallaatissiaq mersorlugu piuminaatsorujussuaq. Taava 1999-imiunngikkuni, 90-ikkut naajartornerani naalorneq atulernikuuarput. Taanna ima Hans Klaas Thomassenip misiliutissatut tikisinikuusaa tamaanga Nuummut. Taanna ajunngeriarmat pitsaariarmallu tassa taanna atugaalernikuuarput. Sinerissami aamma tamaninngaanniit aamma atugaalernikuuvoq taanna. Iluaqaaq mersoruminarlunilu ninngusuujullunilu imaaliallaannaq savimmik siitassaanngitsoq. Una ullumikkut naammasseriarukku taava allunai taqqai tassa ikkussuutereerlugit paava suliarigukku. Tassa taava qalipaarluni makkua mersornerit putuaqqat milissussavakka qalipaqqillugu. Taava ilimanarpoq februar taanna ingerlanerani naammassissallugu. Kammalaateqarama illarumatuunik tamakkua oqalukkamik misilissagukku kingussanngiivittunga, kingussanngiivittunga. Tassa neriuppunga sapissanagu. Qaanniorniaraanni qisuit ataatsikkut tamaasa pisiarineqarneq ajoramik soorlu qisuk ataaseq takkajaarsuaq una apummai suliarissagaanni piffissaq sivisulaartoq aamma atoqqaarlugu suliarisarami. Taavalu ilaatigut sinnikkoqaraangat sinnikorsioriarluta suliariortaratsigu. Tassa kisianni qajaq tamaat naammassillugu amernera qalipannerani ilanngullugit naatsorsukannertarparput 3500 akornanni akeqartarpoq tamaat naammassillugu. Atortut tamaasa eqqarsaatigalugit qisuit, amissaa, qalipaatit, taqqassai. Tassa ima ataatsikkut pisiarineq ajoratsigit akisoorujussuarneq ajorpoq. Tassa qaanniorniaraanni ilaasortanngoqqaartariaqarpoq qajaq Nuummut. Tassanilu aamma imaat periarfissinneqarnera nuannaarisupilussuara peqatigiiffimmi taanna pingaaruteqaqimmat aamma kalaallit siuaagut taanna ataqqillugu. Iliuusaat qanga taamani periusaat. Aamma maleqqissaarlugu suliaagami. Taava peqatigiiffiup aallutai pingaaruteqarmata. Taamaalilluni peqatigiiffik Qajaq Nuuk tassuuna nersualaagassaavoq. Massakkut nalunngilara arlalippassuit qaanniorrapput ilaasortat. Massakkut immaqa qulit missaanni qaanniorput. Ingerlalluarpaseqaaq taamaalilluni. Tassa ingerlalluaqaaq meeqqaninngaanniit massakkut sisamanut ukiulik ernguttanut massakkut suliareerpaluppaa kanani qaanniorluni 70 sinnerlugit aamma ukiulik aamma ernguttanut qaanniuppaa. Malunnarpoq peqatigiiffimmi iseqqaarami qanoq ingerlalluarnera aamma siulersuisut qanoq inuit aalajangersimasut aallussinerat ilaasortaminnut. Aamma ataqqeqqissaarlugu makkua kalaallit taamani sanariaasaannik aallussilluartut malunnarpoq. Naluttarfik pileqqaarmat tassani aallartinnikuugaluarpugut sungiusartarluta. Taamanikkut akeqarami. Tiimivut 1200 kroniunnguatsiarpoq taamanikkut ukiup affaa ingerlappoq taamanikkut. Kisianni akissaartinnginnatsigu annertunerusumik unitsinnikuugatsigu. Taava Kommuneqarfik Sermersuup siorna oqaloqatiginerani eqqaanikuugakku taanna tiimimut akisunerujussuaq pillugu naluttarfimmi sungiusartarnikuunerput unitsinnikuullutigu. Taava massakkut Kommuneqarfik Sermersooq imaat suliniuteqarnermigut tassa akeqanngitsumik naluttarfimmi aallartippugut decembariminngaanniit. Soorlu una assersuutigigatsigu aamma ila timersortartut hallimik atuisut akeqanngitsumik atuisuupput. Taava sooq aamma uagut akeqanngitsumik atuisinnaanngilagut naluttarfimmi. Ila timersoqatigiiffiullutalu taava tassa taanna oqaluuseriaratsigu iluatsipparput taamaalilluta naluttarfimmi aallarteqqippugut sungiusartarluta kinngusaqattaarnerit, annaassiniarnerit. Taavalu imaat taakkua aallaavigalugit førstehjælpskursusertitsinikuuvugut ilaasortanut. Taavalu livredderiatut sungiusartoqarluni. Tassa naluttarfimmiissagaanni livredderiatut imaat livredderiatut piumasaqaataagamik peqataanissaat. Taava tassa ilaasortagut massakkut pingasut livredderiupput, qanittukkut anguseqqammerput. Suliit massakkut aamma marluk ingerlaarput livredderiatut ima sungiusarlutik. Tassa livredderiatut sungiusarnermi nammineq piareersorigaanni inuttut annaassiniarnissamut misilitsinnissamut taava tassa misilitsittoqartarpoq. Unammersornerit tamaasa kinngusaqartoqartarpoq. Ukua unammiartortut tamarmik makittaqarneq ajoramik, ila namminerlu makissinnaaneq ajorput amerlasoorpassuit. Ja, tassa annaassiniarnerit assigiinngitsut ima aqqusaartarnikooqaagut, soorlu kinngusoortut orneriarlugu annaanniarsaralugu, makitillugu, qajaa imaarlugu, imaariarlugu ikiseqqit, soorlu tamakkua aamma sungiusartarpugut naluttarfimmi. Aasaanerani aamma tamaani sungiusaraangatta ilinniartittarlutigit annaassiniarneq qanoq ingerlanneqartarnersoq. Naluttarfimmi soorlu assersuutigalugu illit nutaatut peqataaniarputit naluttarfimmi. Taava piumasaqaataavoq naluttarfimmi iseruit qaannamut ikiguit akuilisaqartarpugut immannaveeqqutit ila. Taava imaat akuilisaq ikkuteriarlugu kinngussaatit qanorluunniit makissinnaanngitsigaluaruk. Kinngoriarlutit akuilissaq peeriarlugu taava niussaatit. Taava aatsaat taanna angusinnaagukku peqataasinnaavutit naluttarfimmi sungiusarlutit, sungiusaqataasarnerput. Tassa taanna sillimaniarneq pillugu. Arlaatigut takkuitsoorlugu qajartortoq naluttarfimmi kisimeriataarluni tarrisimalaarsimaguni kinngusoorlunilu. Taava tassa nammineq niusinnaaniassaaq taanna ilitsersuutisarparput. Tassa sillimaniarneq taanna pingaartittartorujussuarput sungiusartarnitsinni. Minnerunngitsumik qutsatissaqarfigaagut aningaasaliisartugut. Aningaasaliisartutut isumaqatigiissuteqarfiginikuusagut ukiuni pingasuni. Blue Water Greenland taavalu Polar Seafood. Taakkualu saniatigut aamma tapersersuiartut Kommuneqarfik Sermersooq. Ukiuni aamma arlaqalersunik taakkua suleqatigilluartaratsigit taavalu Hjertestarterimik aamma sponsortinnikuuvugut pisinissatsinnut, tassa taannaavoq Grønlandsbanki aamma taanna qutsavissaqarfigarput. Massakkut tassa sulissutigaarput Hjertestarterip maani pigilernissaanut pisinissarput. Tassa qaannamut unammersuarneq 2019 ingerlanneqassaaq Qaqortumi. Tassa aap soorunami peqataassuugut peqatigiiffimminngaanniit. Kisianni suli nalunalaarpoq inuit qanoq amerlatigisut peqataassanersut. Taanna angallanniarnikuuvoq taanna aamma killeqalaartarnnguatsiarmat. Taavalu ima Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit imaat peqataasussat taperneqartartut killeqarmata. Taanna pissanganalaarpoq qanoq peqataatitsinissarput inuit qassit peqataarusunnersut aamma ukiuni kingullerni unammiartortitavut 40 missaaniittaramik. Taannalu ukioq manna sukatereerfigilaartussaannguatsiarparput sungiusaasut tungaaninngaanniit siulersuisuninngaanniillu sungiusartartut. takkuttartut, aalajaatsut taakkua soorlumi ukioq manna annerusumik isiginniarneqarnissaannut ima pilersaarutaasoq. Ukiut pingasut ingerlanerini kuultinnannerpaatut pokalit marluk meeqqanut inersimasunulu pivillugit pinikuuagut siorna. 2018-imi tamaani unammersuartitsigatta. Tassa taakkua pokalersuit pivinnerani pivippagut, taavalu soorunami aamma ilungersoqqissuugut sungiusarluta. Sungiusaalluta taakkua angusarissaarnissamut tunngasut eqqarsaatigalugit aamma ilungersussuugut suli. Aallarteqqaarnera eqqarsaatigissagukku taamanikkut qajartortartut ataasiinnaavoq. John Petersen taamani qajartortartoq. Taava uanga aallartippunga Nukagalu Jenserarlu. Tassa taakkuunerulluni Jenseqallu ilaqutai meerai. Tassa taakku aallartikkatta ukiuni arlaqartuni tassa imaat amerliartorusaarnikuuvugut soorunami aamma ikilisarlutalu amerlisarlutalu pisarnikuuvugut. Kisianni peqatigiiffik unittooqqanerata nalaani tassa 2014-imi aallarteqqipparput taamanikkut unittooraluarnikuugami. Taava tassa taamanikkut aallarteqqinnitsinninngaanniit 2014-iminngaanniit massakkut ilaasortagut amerleriarujussuarnikuupput soorunami. Aamma taanna nuanneqaaq taamatut ingerlarsoqqilernerput. Taava ukua inuusuttuartut eqqarsaatigissagutsigit imaat kinngusaqattaarnermut pikkorulluinnartuummata. Taavalu Sermersuup, Kommuneqarfik Sermersooq timersortartut ulluani nersornaasiisaqattaarnerani inuusuttuartuut pingasut nersornaaserneqaramik. Tassa taakkua Årets Talenti, taavalu Årets Holdimut pingasukkaarlutik kinngusaqattaarnermini taakkua imaat akissarsissutiginikuuaat. Taakku aamma tulluusimaarnartorujussuupput. Ila sungiusaasutut taavalu siulittaasutut, ila qaanniortinnikuullugillu taakkua tamaasa aamma namminerlu naammassinikuullutik qajatik. Taavalu taakkua inuusuttuaqqat 2016-imi aallartipput marluk. Taava aallaqqaataani sungiusarnikuullugillu. Taamatut angusaqarnerat assut nuannerlunilu tulluusimaarnarpoq soorunami. Tassa taamatut qajartuataarnermi, qajartornermi anorersuartumut imaat avalassamaaleeraangatta tassa imaluunniit avalakkaangatta tassa una pissanganartorsiorneq, anorisiorneq, malissiorneq, assumukaarluni ingerlaarnermi nukippaarujussuarmik atorneqartarami. Tassa taanna sungiusaatigalugulu. Aatsaat mallit maleqarluuleraangat tassa nuannisarneq aatsaat pilertarami. Tassa imatut misigiinnagu nassuiaruminaalaartarpoq kisianni soorlu anorersuavittumik mallit alleruttornerani aatsaat tassa ima qamuuna nuannisarneq, imminut unammillerneq. Taavalu oqqumusakkaanni kaassalisaarnerit taakkua sukkasoorujussuarmik kaassalisaaleraangatta aatsaat ilaannikkulluunniit qajaq ulikartingajallugulusooq maleqartigileraangat aatsaat nuannisalertarpugut taamatut. Soorunami aamma sillimaniarneq eqqarsaatigalugu togdragteqartarpugut imaluunniit våddragtit, ila taakkua puttasartuupput. Taavalu uani Nuusavaniiginnartarluta annerusumik avasilluvallaarneq ajorpugut ilummut arlaatigut imaluunniit ajutuussagaluarutta nunamut qaninnerullutalusooq piniassagatta. Ukua aamma inuusuttuaqqat massakkut aamma avalaqatigisarpagut anorersualeraangat aamma taakkualuunniit uatsinni siulliullutik avalakkusunnerulertarput anorersualeraangat aamma tassa sungiunnikuugamikku aamma paasinikuugamikku qanoq nuannertigisoq taavalu pissarsiaqaatigisartigaaq qamuuna ilukkut ila tamaanga iseraangamik takuneqarsinnaasarput qanoq nuannaartigisut nuannisarsimallutik aamma taanna nuannertarpoq taama pikkoritsisunik ilaasortaqarnikuugatta. Takorluulerpara qajannguaq mikeqqissoq.